Yawqghaq navluf yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Ngaq-euq tsawrmyanr nar Arpaq laer kur-awr nae, arjeuq arca nar khawf Uiqyuiq arlawr. Ngar iqnan Miqyaer nae ngaq-anr kur-awr nae yaerbof jawrle garkawv nae sarkir kamq lar ma arlawr. Dzeurlaf ngae ngar khawfni yaqguq nuideuq hawr nuideuq taf-aer ngar khawfni maqbeugar arlawr. Pyurshuir pov beujer ngar yawduima laejae arlawr. Pyurshuir pov ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq caer-awr nae nuishar of-eu teu ngaq-euq daefzir khoertav maqjav arlawr. Ngar pyurshuir ngaeq-aer laejae ngaeq-aer laejae-aer pov nar laqkhaq caer jeq khawf byov-ir-a arlawr. Nar jawrjawr ir nar, ngaq-anr baenae tersar tiqsar yawqjawr navluf gaqlar, yaerbof jawrle laer gaq-eu yaerbof jawr laer tersar tersar ngaq-euq maeqnan caw tae ghardur arlawr. Khoernav maqtser, ngaq-euq duq lafkhoer baenae tersar tersar yawqjawr navluf manr-awr nae bi gaq naeqlaf ghardur arlawr. Nar ngar maqjawr taeq coer ni ngar noeqtsaev-awr nae ngar yaerbof jawrle ma arlawr. Yaerbof jawrle ngae tiqjawr ngaq-anr baenae laqkhaq-awq caer nya lar, nuishar of-eu jeq khawfni ya arlawr. Khoernav maqtser-aq yawfjir baenae gaq jeq khawfni ngaq-anr baenae bifnaeq nya lar nya. Tiqmirnae ghaq bifmawf-eu jeq-aq, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf Miqyaer uvlanr-awr nae aqyawf-euq nuima tsaq-awr dawr jeq baenae jeqhu pov laer nuijeq dawqtawvluf aqyawf bifnaeq ma laer aertaq-euq mae arlawr. Tiqmirnae Miqyaer uvlanr jeq baenae jeqhu pov-awq de. Yaerbof jawrle-awq laer khawfni kurcawq ma. Guiqlanq huiq ma. Yawmuiq mya.